To rapel premie fwa to ti servi sa sizo la? To ti pe trap li koumsa, ek de lame. E kan to ti pe sey met papie la ant ladan, li pa ti pe koupe. Me ki to'nn fer? Eski to'nn dir koumsa, "E, mo krwar mo pa'nn fer pou servi sizo mwa." To'nn aret servi sizo. Oubien to'nn seye ziska mintnan to metrize. Ena mem kapav fer bann lakoup seve. Sa video la, se pou reponn a enn kestion ki mo gagn ase souvan, se kouma pou fer, kouma pou dezanpare, kouma pou liber mwa depi enn failure. Parski kan to ti sey servi sa sizo la premie fwa, to ti reysi? Non. Me eski to'nn apel li enn failure ki to pa'nn reseye ankor? Premie fwa to mont bisiklet, premie fwa to marse. Kan to ti aprann marse, to'nn sey dibout enn kout, perdi lekilib, tonbe. Eski to dir koumsa, non, kat kout, sink kout mo'nn sey diboute, mo'nn perdi lekilib? Ena bann kestion ki to kapav repoz twa. Eski sa zafer to'nn fail la, to'nn fail li akoz enn bann sitiasion ki'nn arive? Oubien li pa'nn fer pou twa, to pa interese ar sa? Kifer to bizin pas sa? Oubien de lot kote, to'nn bien kalkile, to kone se samem ki mo le, samem ki mo pou fer. Be lerla, li normal ki failure pou vinn omilie. Me sa pa vedir ki to bizin aret lamem. Premie kout to fail, to pou arete. Kone ki tou bann gran atlet, tou bann high performers, tou bann gran akter, tou seki'nn reysi, inn ariv enn lot nivo, pa enn fwa, pa de fwa, pa 10 fwa. Le mindset ki failure, li form parti de sikse. Li pa against, li pa aret sikse. Kan to perdi, kan to vreman fail, si lor premie failure to arete, se la ki to fail. Me par kont, get kouma Thomas Edison. Imazinn twa, partou pe fer nwar, zot tou pe servi labouzi. Li dir koumsa, li pou invant enn zafer, li pou invant lanpoul, setadir. Premie zafer, zot tou pou boufonn nou. E, ki to pe al invante? Dife, se labouzi, se sa nou lalimier. E kan li'nn al invant sa, li pa'nn marse. Li seye enn kout, de kout, trwa kout. Kouma to pou dir, 10 kout, 20 kout, 30 kout. Lao de santenn e de santenn de fwa li'nn seye. Li pa'nn reysi. Me alafin, sa lalimier ki to pe trouve la, sa lalimier la, se lanpoul. Alafin, li'nn reysi invant li. Si li ti arete, ki ti pou arive? Zordi to ti pou servi labouzi. Donk, pou rezime, ena bann kestion ki to kapav poz twa, parmi se, eski to vreman passionate about sa kiksoz la? Oubien eski kikenn inn met presion lor twa pou to fer sa? Deziem, ki bann zafer to'nn aprann depi sa lexperyans la, afin ki to kapav sanz bann variab la, ki to kapav progrese pli bien e pli vit osi? E trwaziemman, ki bann zafer to bizin akerir pou to kapav, par exanp, enn konpetans, to bizin aprann enn nouvo zafer, oubien to bizin gagn help, enn mentor, oubien enn coach, pou to kapav al pli vit. E kouma to kone, si to bizin enn help depi enn coach, kote karyer, kote life purpose, kouma enn gid pou to kapav kone kouma to pou planifie to bann zafer, be, to kone mo la pou ed twa.